Gabi! Gabi! Kumm, kumm, kumm! Des Herrli will ausreiten, des will ins Wirtshaus. Die Weinflaschen sin schun lar un er will endlich widder mol a Bier saufen, a Fassbier. Gabi, Gabi, wo is mei Berti Mausi? Na kumm, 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 Gabi! Die riert sich net. Wieso riert sich die net? Normalerweis is se sofort da. Muss was passiert sein, des gibt's ja net. Scheiße! Gabi! Gabi! Wo is mei Edelstute? Des gibt's ja net. Scheiß! Im Wohnzimmer is se aa nirgends. Des gibt's ja net. Vielleicht unterm Tisch? Blödsinn, des is ja ka Ponybaby. Gabi! Hörst, Gabi, wo bist denn? Du kleine Hengsthur, du machst mich ganz deppert. Des is mei Lieblingsbertel, des einzige, was ich hab. Des gibt's ja net. Jetzt schlagt's net 13, na, es is erst 11. Aber wo is mei Pferd? Ah, der berühmte Lockruf. Ja, ja, ja. Ich hör nix, normalerweise wiehert's zurück. Na, wie, schau mol noch. Des is doch net, des is doch net. Ich schau mol ins Schlafzimmer. Ah, nur Biercheln, Biercheln, Biercheln. Im Ehebett is se aa net. Na, des is ja schee. Da nirgends. Mir is ganz Angst und Bang. Am Fenster kann's aa net ausgesprungen sein. Da is ja noch des alte Katzengitter. Hab ich noch alle, weil der Kater schun lang gestorben is, hab ich noch immer die Katzengitter aus Nostalgie. Scheiße, wo is die Gabi? Habts ihr zwa die Gabi gesehen, des Bertel? Ha? Mucksmäuschenstill. Ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn! Ah, jetzt hör ich was. Die muss im Badezimmer sein. Na, hoffentlich hat sie sich net ertränkt, aber ja, na, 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 die spielt ja so gern in der Badewanne Nilpferd. Mein Gott, kann ja nix Args sein. Gabi, Gabi, Gabi! Gabi, wo is die Gabi? Gabi! Ja, wer bist denn du? Ich bin der Jumbo. Ja, du hast den Schlauch. Die Gabi is ausgezogen. Sie hat einen Lipizzanerhengst im Internet kennengelernt. Beide sind geflüchtet nach Las Vegas, haben dort geheiratet und sofort einen Job gekriegt in einer Las Vegas Show. Tut leid, Lokal-Cowboy. Arsch! Jetzt kann ich ja ins Wirtshaus hatschen. Aber warum is, ich hab se nie geschlagen, ich hab se immer gut gefuttert, gestreichelt und alles. Jetzt is mit diesem Scheißbeiel nach Las Vegas gegangen. Und wieder Showstar. Mit diesem bochenen weißen Klepper. Mei scheene, mei kastanienbraune Gabi, mei Wunderstute. Des hab ich net verdient. Und nix zum Saufen hab ich aa da. Des is alles Lage. Scheißen.